Bueno, ahora lo que hemos hecho ha sido darle presión al circuito hidráulico y bleeding, que es purgar el circuito. Pues arrancado, cambia de posición, o sea que es correcta las suposiciones que hemos hecho. Vale, ahora nos toca recoger con el cubrecarte, o sea el cubrecarte de, bueno, sí, todos los plásticos, que hay unos cuantos, la rueda. Suerte. Si estás viendo este vídeo es que estás igual de fastidiado que yo.